Вирус сарӑлнӑ вӑхӑтра килте лармалла, анчах та пурнӑҫра, производствӑра кирлӗ таварсемпе тивӗҫтерекенсен ӗҫлемех тивет. Предприятисене чир лекесрен мӗнле сыхланине Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев та тишкерсе тӑрать. Сыхлӑх ыйтӑвӗ паян пурне те пырса тивет. «Элара» пӗрлешӳре коронавирус ан ҫулӑхтӑр тесе нумай ӗҫ-пуҫ йӗркеленӗ. Ҫынсем завода кӗнӗ-тухнӑ чухне ҫума-ҫумӑн ан тӑччӑр тесе уйрӑм барьерсем лартса утмалли вырӑнсем тунӑ. Муртан сыхланмалли йӗркене аса илтерсех тӑраҫҫӗ. Пӗрерӗн ҫӳрӗр, ҫынпа ҫын хушши метр, метр ҫурӑ пулмалла. Ҫакнашкал пӗлтерӳсем кӗнӗ ҫӗрте те цехсенче те курӑнаҫҫӗ. Амак ҫулӑхасран хӳтӗленмелли меслетсемпе пӗрлешӗвӗн радиокӑларӑмӗнче те паллаштарса тӑраҫҫӗ. Пӳлӗмсене кунта кунне икӗ хутчен дезинфекци хатӗрӗсемпе тасатаҫҫӗ. Ӳт температури пысӑк пулсан завода кӗртмеҫҫӗ. Шупашкарти электроаппарат заводӗнче ӗҫе графикпе йӗркеленӗ. Ҫакӑ ӗҫ пуҫламӑшӗнче тата вӗҫӗнче кӗмелли вырӑнта халӑх нумай пухӑнса каяссинчен сыхлать. Пухусемпе канашлусене селектор ҫыхӑнӑвӗпе ирттереҫҫӗ. Тухтӑрсем кашни ӗҫчене пӑхса тӑраҫҫӗ. Иккӗленӳ ҫуралсан медпункта вӑхӑтлӑх изоляцие яраҫҫӗ. Электроаппарат заводӗнче республика ертӳҫине савӑнӑҫлӑ хыпар пӗлтерчӗҫ. Кунти ӗҫченсем ҫӗршыв шайӗнчи конкурссенче ҫӗнтернӗ. Раҫҫейӗн профессионал инженерӗ ята Евгений Маршрутин тивӗҫнӗ. Ҫамрӑксен инженер ӑсталӑхӗ номинацире Федор Ятманов палӑрнӑ. Килте лармалли тапхӑр вӗҫленсен вӗсене медальсем парса чыслӗҫ. Яхтинг пӗрлешӳре ҫывӑх вӑхӑтра кунсерен 120 000 штук маска ҫӗлеме пуҫлӗҫ. Ыттисене сыхлӑх хатӗрӗсемпе тивӗҫтерекенсем хӑйсем те йӗркене ҫирӗп пӑхӑнаҫҫӗ. Администраци ҫуртӗнче сывлӑшри вируссене пӗтерекен хатӗр вырнаҫтарнӑ. Олег Николаев ҫитсе килнӗ пӗрлешӳсенче пуринче те мур сарӑлассинчен лайӑх сыхланнине палӑртрӗ. Заводсен ертӳлӗхӗпе кулленхи ӗҫсене те сӳтсе яврӗ. Тепӗр самант, паллах, ку ӗнтӗ мӗнле йывӑрлӑхсем пур паянхи кун предприятисен. Паллах, йывӑрлӑхсене эпир палӑртрӑмӑр, но кӗтнӗ пекех вӗсем пӗрремӗш йывӑрлӑх вӑл тӗрлӗ енлӗ запчастьсем вӑхӑтра килсе ҫитменни, иккӗмӗш вӑл тӳлев ӗҫӗсем ӗнтӗ. Но кӗтнӗ пекех ҫак ыйтусем ҫӗкленчӗҫ. Ҫавӑнпа та вот эпир кашни енре халь ҫак ВКС енӗпе тӗрлӗ совещанисем ирттеретпӗр. Ҫитес те пирӗн палӑртса хунӑ. Вот ҫитес совещанинче паллах ҫак ыйтусене хускатма палӑртса хутӑм хама валли. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Павел Иритков.